Bharat swadhin longle ako ilitum India along along alangroi dopik. Laso angbong pen ladak Diphu alangroi non neli nangtum aphan nangpaklang ponpo, lake British ahut kekim ingchin adolong nangtum theklonglo ma. Non neli dambomlo, laso nangtum laso video along pen laso ingchin ajahaz pen adolong nangtum thekpon longvekpo. Lahenlo ingchin ajahaz lo dei yo, la non neli katuli bom lake pu arvi anatthu lake arep anatthu lo, lake sop ingchin mesa arpong abunang si dei yo, thekpon longpo yo. Kangram sok kalilo yo. Arum te bap ke-ong sok kali yo. Halake angsong rom hol angbong lo dei. Lapen laso aphrang athengno abangke yo chek aphang si lo, ningkan ko-an apak ta sapha abang avelo ladak abangke. Lake neli jirpo lo, la nangtum langpon bomlo, lasi lason ajagat along non ta dobom lang dei, lasi non yo, la non neli jirpo pen non nelitum laso adim kedamlo dei, lasi lang chepaningding non yo. Lake neli amat lo, yo, karlu yo, karlu adim ta ave yo laso abangke, lasi la non la chek pen bang bonai yo, si neli karlu yo. Ta ong te kaphere yo, karlu bor-i yo, kachingkoi ta do-i yo, lahenlo yo. Lahenlo laso ingchin ajahaz yo. Theklonglo bo yo, phere meme lo, hingno-et lo ha, British pen te, non te ningkan 100 ta kepleng ba thema nonke ningkan 74 years anlo pulo India independence kelong yo, laso aphrang pen te yo. Si neli hadak te bok terem aphan arjulo, nangthan thek abang ave inut ta. Arta ko-an bak do bro, laso jahaz keban pu abangke dite rak-et lo yo. Lasi la neli hisap pon bomlo. Lasi la ingchin yo, ladak ke kangni adim lo dei, la arvi anatthu lo. Isi, hini, kethom, phli, pho, throk, throksi, nerkep an do ladak. Nerkep pute ilon bang pho pute bang phlikep nat ingni melo. Kepu bang phlikep, la ako lapu na bang phlikep pute bang throk nerkep an bak ingni unlo laso adim abangke. Yo, theklonglo bo lake. Hingno-et lo yo, apak ta la na bang avepin lo. Anke halaso adung abangke hala gari pen vangbom hau lake ha. Neli laso video tuli pon bom lake. Halake langroi lo dei, laso langroi abangke Diphu alangroi ta ho dei. Pu Kaziranga anatthu neli ta hala ingchin adolong lapen la ingchin ajahaz kelang namvekji aphansi laso video neli chepaduk si kedam ladak abangke neli jirpo pen. Lake theklonglo bo yo. Lake hala kasolai ahem lo dei lake yo. Hala hingno jap le hala arpong lo mate. Anke lake laso ingchin ajahaz athak a yo ha ingram-et lo yo, pipine halaso achek angkur si do-et lo yo lake, ha lake. Athiliki lo. Anke lake arum yo ha lake yo. Yo ha. Ekdom kaipho, kaipho miyong chek miyong ladak ne chek ne la jirhup le. Lahenlo yo. Penang akeding do yo. Anke la angsong lo yo. Komat tong ladak laso ajahaz ingchin ajahaz abang kelang ne. Lasi non, anke non abangke ingchin adolong abang neli nangtum aphan nangpaklang ponlo dei. Lasi alangtum abang la chepadinglo ingchin ajahaz ha British ahut kekim abangke hedi. Kethir onglo barbari arosit pensi laso ingchin adolong abonai la abangke. Lasi lake kechengsi lo laso bahari ingchin adolong laso kepangtangji aphan lasi la VRA arosit kethe soso kali. Ladak abangke halaso kepachakji aphansi ekdom cement yo ha lake. Lake plaster lo lake. Ladak lo dak kepachak adim lake, lake. Avai kangthe soso kali lake. Ingchin lake aluminium ta thepik pik rokom lake, la current atar ason he. Kethe soso kali latum ke lake. Lake ar-e anatthu arosit lo lake. Ha, ladak si pachak dam he. Anke ladak kelang abang kaita do, ladak abangsi ladak kedo ke-ong ne abangke Adivasi atum henlo, lahenlo ha lake. Lake athak lo lake, bahari bhari anujok lo ha lake, ingchin anujok si lake. Ladak ha lake. Lake bahari bhari anujok thepo lo lake. Lasi non neli la le ekeng masi dam yo, kedam ta phere meme yo, chingkoi na pu. Neke kangring ta do ingtuipik. Ke hala room abangke langroi si dolo, langroi le cheho lake yo. Bonai abang pulo ke lake tokta kaplak lo keden ho. Kedam chiri-o nangji. Lake motorcycle ta ekeng me dam ajo lo te lake chingkoi lake side anatthu lo. Ha lake aber anatthu lo ho. Lang keli bom ha lake. Sangtimuli ta dopik, scenery ta mepik. Lake komat ta sarpimar lo ne ho abang ke. Pe ri kechok lang chinglu. Lake abi le. Ok ta do ta ha. Lake ho abang. Hapu pen lapu nana apar le ho. Cycle ta nangkiri nangvek no nangthan he yo. Bisas ma bisas se ma. Kevek ta chiri-o nangji. Lake bang ladak local atum lo, nangkejui lo kelang lo. Lake chin lo de yo lang. Oh, lake. Penang an meters do kahelo. Hapu parai le. Non ne dambom le ke. Kachiri kachiri pensi kedam lo. Ha lake athak langroi anatthu le. Ha le inut banghini amonit atum ta do. Alang ta ladak kelang chithengthe. Pu aber ma la inghan alang amatsi. Alang ta et hohang si lo putong lang chinglu no ne pe ri ta kachechok lo ne. Non neli hapu parai angkap pon dambom lo dei. Kelepo malom te ke hapu pen e tuli thupo nangpaklang lake. Oh, lake angbong kitim chit lo ya lake. Ha lake neli jirpo le hala ta lake. Oh, phere meme lake. Ladak ke kedam chiri ping ne kete ha room pro chok la the kete keng lo chingthang po ladak ke. Amek dokok an vet po. Ha lake. Pu hapu parai lo dei. Ha lake hapu pen lake. Ho lake. Nangpaklang pame lo. Lake lang lo dei lake. Alang ma theklong lo boi ho. Ha lake ho. Hadak a-local atum lo helo hoi hoi pen. Mane ok achor-i atum langroi ok aparhi lo hala abang ta. Lake athak anatthu le ho. Ha lake inut banghini bang kethom. Lahai atum ta ok nangparhi lo ladak. Ok aparhi abang do-o ladak. Lake side side ta dolong lo. Lapu ke damno lo lake. Arveng ason lo lake. Lalok sa chirleng kangram su ini ke nanglang me ladak ta tourist ta. Lasi pini a-video ke nangtum aphan nangpaklang long pon neli methang mate ning arong parpik lo, lasi nangtum aphan choningri lo, la neli YouTube channel abang ke nangtum ekdom kanghon pen neliphan subscribe ik tha dei, lapen share ik tha, comments lapen like ta pi ik tha. La-an mesi neli video kangton lo. Thank you.